Мир вашему дому, друзья. Ассаламу алейкум. Марша догӀийла, шадерш, тахана нохчийн маттахь ю стрим. Сегодня стрим на чеченском языке, друзья. Я вас всех приветствую. Стрим у нас на канале в YouTube Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Я вас всех приветствую, друзья. Стрим на чеченском языке. Таханлера стриман цӀе: маьрша къийсам вайн некъ бу, вайна герз дош Конституци ду, кхидерг вайна зене ду. Вайна 18 сахьт 3 минот Берлинера хенцел, вайна 19 сахьт 3 минот Джохар-гӀалара хенцел. Нохчийчохь волчо, Россехь волчо комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае. Яржа ма е вай ссылка. КхидӀа волчо, давайте, присоединяйтесь. ТӀаккха кхин хӀун ду? Ну, шадерг аьлла ваьлла-кх со. Волуш, олуш дерг. Так. Таханлера вай стриман цӀе эрна тиллина яц шуна, иза суна цхьа жима дийца лаьара, Деле салам, марша гӀой, марша хьо вогӀий шарани. Вай къийсам, вай маьрша къийсам, мирный борьба ю вайнаг, мирный. Маьрша, цунах лаьцна дийца деза вай, ала деза вай, хӀунда аьлча вай цхьа шина тайпана дуьйцу хӀума, тӀом бан беза, шадерг деза, тӀом ца бича, маршо яккхур яц, олий хета, тахана тӀом бина вай, тӀом беш хенахь бечара тӀом бина, хӀинца тӀом хӀинццалц ца беш Ӏийнарг я тӀом бан беза аьлла ца хеташ Ӏийнарг, тахана уьш дийча бахьана ду. Ва алейкум салам, Кактус, марша вогӀийла. Иштта и ду, цунах лаьцна дийца лаьара суна цхьа жимма вай кегийчарна тӀаьхьарчу хенахь, бакъдерг дийцича, хьал алсам баккхийнарш хьовсура, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь кегий нах го суна, аналитик, статистикига хьаьжча, хьовсуш берш уьш бу, тӀаккха царна хаа деза иза вай муха толаме кхача деза, муха пайда бан беза вай гӀуллакхана, вай къоман. Цундела маьрша вай дош герз, вай ша долу герз дош и Конституци ю, низам ду. Кхидерг вайна зене ду. Иза 100% ду шуна, нохчий, дӀахаалаш. Таханлерчу дийнахь вай ара а дойла, ари-важи аьлла, вай хӀума дахьа, вайна зедар ду-кх вайна хуьлуш дерг. Вайна зедар, вайна зе ца хуьлучу агӀор дан деза вай шадерг, деш дерг. ТӀаккха ша вега ас юха селхана, ден маршонан де дара вайн, День независимости Чеченской Республики Ичкерия. 29 шо кхаьчна вай пачхьалкхана. Ша вега декъал ву-кх ас цу денца. Иштта хӀумаш ду. Ва алейкум салам. Хорошо, будет. Суьйре ши бала бу моьтту суна. Са ма гатде, шадерг дика ду дуьйна. Короче говоря, доцца аьлча, иштта вон мукъа буьйцу. Муьжги охьаоцуш бу, хӀора дийнахь хӀаллакбеш бу муьжги. Муьжги хӀинца Китайгара массо а гӀо дегӀан, хӀинца юха шайца игра ду лелош дерг. Так, всё, вот. Писал сообщение: «Ассаламу алейкум, свободный комментарий. Но когда начался стрим, то, что набрал, исчез. Жаль. Но если возможно, поясни, почему Боровому не задали вопрос актуальный». Ва алейкум ассалам, Шамиль. Шамиль, ну, вопросов актуальных много. Я их и публично задавал, и тем более это мои вопросы. Тема была не для того, чтобы задавать конкретные вопросы, а нужно было пообщаться. Вот как-то так, да. Иштта хӀума ду. Он создатель незаконного государства ФРФ. Ну, Шамиль, я думаю, что он не то чтобы он создатель. Создателем является КГБ, а он пособник, инструмент. Вечер добрый. Такой вопрос. Вот Азербайджан вроде тоже независимая республика, но почему-то есть люди, которые живут бедно, так что изменится от независимости Чеченской Республики? Вай тахана нохчийн маттахь ю стрим. Когда Чечня будет независимой, брат, бо? Чечня, Ичкерия будет независимой, когда мы сделаем её таковой. А если будем ждать, сидеть, то ничего не изменится. Иштта хьал ду. Ну, давайте дальше делаем. Давайте дальше. Шаверг тӀамна кечлуш ву-кх тӀетаьӀӀана. Шаверг тӀамна кечлуш ву. Вай я нохчий, вай цхьанна юкъа озадой, цхьа массово, цхьаъ, шиъ, иштта цхьа кегий нах Ӏийгӏа а бина, юкъа а озийна, уьш хӀаллакбан мега вай. Ну, даже цхьаъ а, шиъ а вайн, цунна шена, цуьнан доьзална, вайн массарна доккха зе ду иза, цхьаъ, шиъ оза. Но шаверг а озийна, цхьа массовый цхьа хьалха Сири доьлхучу хенахь, теша дара-кх вай оцу мел дуьйцуш долчу хабаршах. Цу хенахь вайн чӀогӀа зе дина цу провокацино. Дала кхел йойла и провокаци мел йинчунна. Дала бекхам бойла-кх царна массарна а. Цундела вай оцу провокацеш юкъа а ца ийзадойтуш, ши-кхо шо вай дийна диса хьовса деза. Кхин цхьа хӀума дац, дийна диса вайна хууш ду. Выживать мы умеем, будем, дийна, выживать. ТӀаккха юха хьал цхьа военный методаш бохуш ерг ю, и тахана военный методаш хьайн латта долуш, юрисдикци олу цунах, хьайн территори тӀехь йийш ю военный методаш. Кхечанхьа дӀа а вахана, Европе веана, я Турци вахана, я Америке вахана, тхо военным путём хӀун динарг дийр ду бохуш долу къамелаш, уьш вайн не просто и дара, даже и къамелаш ду вайна вредный, зений ду вайна и къамелаш. ЧӀогӀа лардала деза вай оцунах. ХӀунда аьлча кегийчарна вай дуьйцучу хенахь, вай дуьйцуш дерг бакъдерг а ду, вай дуьйцуш дерг хилларг а ду, кегийчарна цхьа здесь и сейчас быстро цхьа движение еза. Иза цунах гӀуллакх ца хуьлу. ХӀунда аьлча хӀинца вайна хаза нехан санна зе хир долуш хӀума ду. Любой военный, силовой метод ю вай еш ерг. Только закон, только права человека, только дош. Дешний чӀогӀа ницкъ бу шуна. Дешний герзанал а чӀогӀа ницкъ бу шуна. ЧӀогӀа цхьаъ эшавина, хьекъал долчу 100 эшина, 1000 эшина олуш, тюркский яла, черкесский яла цхьа пословица ю моьтту суна. ХӀунда аьлча вайна хаа деза, тахана вайна дуьхьал беш берг болх бу тӀаккха, вай просто хӀаллакдина ца Ӏаш, вай инструмент дина, вай использовать дан гӀерташ ду. Деш ду вай использовать, шайга далучу агӀо. Вай оцу Ӏийгал вай сразу ма ца ду, вай хӀинца хьо юкъа вуй царна, полици вуй дара, Росгварди вуй дара. Хьо сразу вага ца во цӀарах кхуссий. Хьуна ахча лажийта дой, хьо кечвой, хьо ша вега тӀаьхьа тасавалийти, тӀе а верзийти. ТӀаккха беш бу и тешнабехк иза. Иза хаа деза вайна. Иза хаа деза. Шо даьлча, пхи шо даьлча, 10 шо даьлча а вай цӀарах кхийса кечдеш ду. Хьийда шу? Ах, цхьацца болчара силовой действеш, хӀарий, важий олу. ХӀа, силовой действеш яйеш хан хилла, хӀинца и яц пока. Вай маьрша а долу, вай мохк тӀе а кхаьчча, вай мохк латта тӀе, вай латта тӀехь вай ког охьахӀоттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха арми хила еза вай, спецслужбаш хила еза вай, полици хила еза вай, шайга хила еза. До этого времени кхузахь долу Ӏедалца, царна муьтӀахь а волуш, вай тӀелаьцна долу Ӏедал дуй. Кхеран пачхьалкхаш, вай пачхьалкхаш йолуш санна лар а еш. ХӀунда аьлча тахана вай хӀорш лар ца йой, кхана вайна кхузахь меттиг хир бац шуна. Полици а гӀо, Ӏедалан балха а гӀо, шайн массо а догӀа луччаг, юристаш хила, журналисташ хила, массо а хӀуманна тӀехь болх бе, амма кхеран низам догӀа а дина, аса хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш долу хӀума дуй, иза не шена цхьаннен зе, вайна массарна а зе ду иза. Доккха зе ду иза. Доккха зе ду. Цундела вай кху дуьнен чохь массанхьа ялсамане а хӀотталур яц, нийсо, бакъо дӀа а хӀотталур яц, просто вайна йогӀуш йолу бакъо, вайна йогӀуш йолу нийсо, и нийсо вай ларичахьана, вайна кхин цхьа хӀума ца уьш. ТӀаккха ситуаци керчаш ю, ситуаци керчар ю, адам кхетта дохуш ду, дуккха а нах кхеташ бу. Всё равно хӀуъа цара леладахь, болх чӀогӀа дуьхьал беш бу шуна вайн оцу информационнаш чудоьллучу хенахь. И шайн йолу бред цу чохь ерг ахча а луш лелаеш ю шуна, тиктокаш чохь цхьа каналаш, цхьа нах, цхьа хӀумаш, цара дуьйцуш дерш. Суна и дуьххьара сайна и гуш далахьара, иштта хетар дацара суна иза. Амма кху юкъе волуш волу со уже дика хан ю, тӀаккха суна ша дерг гуш ду аша. Ша дерг гуш ду. Цкъа Ичкери байракх ца айина болу байракх Ичкери яц, елла, дӀаяьлла, ва ма вац сага. Тахана ладно, гучуваьлла иза. Цхьана Ӏийна, подпольехь хилла, дог лаш хилла, расар гучуваьлла. Гучу ма ваьллинехь, и уггара вайн зийна хӀума деш ду. Вот вопрос. ХӀинццалц Ӏа тӀийна ву, ара волушшехь зийна. Тахана ладно, цо цхьаммо ма галваьлла иза, Ӏехавелла иза, цхьана хӀуманна тӀе волуш шеца хӀума хилла. Дукха хӀун бу уьш одновременно, хӀинца байракх а эцна хьал, палестинский митингашка ара а буьйлуш, лелаш берш буьйцу ас. ХӀинццалц бан ма бацара уьш. Сирехь нах бойуш хенахь, оха дукха митингаш йина кхузахь. Ара долу нахе кхайкхамаш беш. Ара долу, ара бовлар цхьацца берш, юьхь ца гойтуш, иштта йистагӀа волий, кхин волий. А кхузахь хӀинца цкъа Ичкери байракх айина ву сага, хӀинца и байракх айина, церан митинге вуьйту. ТӀаккха ойла кхолла кхунна. Ойла кхолла кхахь. ХӀунда дора, хӀинццалц кхайкхам беш, иза бусалба нах бара, хӀинца Афганистанехь нах байина, митинг, мохк бегина. Дукха нах байина. Мичахь бу царна сагатдеш, царна гуманитарный помощь вовшах тухуш, Афганистанал а, цхьаьний бала а боцуш, миска бохкуш, нах бакъ ма бац, цхьаммо тергал ца бо. Китайхь уйгураш дин бахьана хьийзеш бу, царна хӀума ца олу. Оцу хӀумашах кхета деза вай нохчий. Вай кхеттачул тӀаьхьа оцу хӀуманах динца хӀума дац шуна кхузахь. Динца. Динцара далахьарий, ас кхечу агӀор хир дара шуна. Кхузахь хьал, вайна аьшпаш бу шуна и буьттург. О, бусалбачу нахана тӀелетта. Бусалбачу наха, Ӏарбой эр ду-кх вай бусалба наха, 1 миллиард, ах миллиард бу. Ӏарбой, 300 миллион герга адам ду. Ӏарбой, чисто Ӏарбой. Ӏарбой, Ӏарбой мотт буьйцурш. ТӀаккха уьш дукхах берш, уггара боьха динан дуьхьал хилла йолу, христианствон, иудаизман, исламан дуьхьал хилла йолу Советский Союз, сатанистский. Дела, шайн Дела ву бохуш, Ленинах, шайн пайхамар вина, шайн, короче, кхин динаш дан а дац бохуш. Нах хӀаллакбеш хир болу, нахаца бара уьш. Видишь, просто кхин хӀума дац, хьа бусалба вай ма дарий цу махкахь Ӏаш бусалба. Дой а дойш, цара хӀаллакдеш. Вай-м тергал дина дац цхьаммо. За всё это время. Вай олу хӀинца вай дойуш хенахь. Какой хӀинца, всегда. Всегда. ТӀаккха американцаша католикаш бу, динца дуьйцуш хилча. Иисус Христос, Ӏийса пайхамара, жуьгтий хилла ву иза, хьан дийцарехь, тӀаккха юха жуьгташ тӀе а ца лаьцна, иудейш тӀе а ца лаьцна, цо дуьйцуш долу дин. Иштта юха римлянашка дӀа а велла, римлянаш казнить вина. ТӀаккха бусалба динца далахьарий, христианша бусалбачу нахаца хир бара. Видишь, больше, потому что вай Ӏийса пайхамар ва, Муса пайхамар ва признавать. А царна юкъахь хир яра гамо, яц царна юкъахь гамо, иудейшаний, там, американцашний, еврейшаний юкъахь. ХӀунда, потому что дин дац главныйнаг. Дин хьалха тоьттаг вуй, манипулировать дан тоьтташ ду иза. Не потому, что вайх сагатта деш, вай ялсамане дахийти, кхин бахьана дац и. Вай управлять дан лелаш ду иза. Хьаа и дийца, хьаа и дуьйцуш дала. Дин дац, кхузахь национальный интерес ю, группаши интерес ю, пачхьалкхаши интерес ю. Иштта и хӀума ду-кх. Дуккха игрокиш бу, дуккха футбольный поле тӀехь, там, 200 команда муха хир ю ловш. Вот иштта ша вега ловш ву. Иштта кегари бу кху дуьнен чохь дерг. Цундела кхара дуьйцуш долу хӀума ша хьал ма лийца, теша ма теша, Ӏеха ма де, Ӏеха ма дайта шаьш. И цхьа хӀума дац. Вай Ӏеха ца дойти вай, всё. Вайн гуш хир ю картина, иштта куьйга тӀехь, как на ладони хьагуш хир ю. Вайн, вай Ӏеха ца дойтуш сразу, о, аьлла, довт, особенно кегийчаьрга боху ас. Кегийна жимачарна, о, всё, суна хиъна, истина хьаелла, теперь я знаю правду, олий, чу вода. АхӀа, собар де, сех ма ло. Цхьа ши шо далийта, кхо шо далийта. Хьуна истина хеттарг, уже иштта истина хир яц хьуна. Юха кхин а жима хан яьлча, кхин иза а уже истина хир яц хьуна, иштта дӀаюьйцуш, воккха мел хуьлу, ладугӀу волуш баккхийчаьрга. Иштта кхин шул чӀогӀа Ӏовдал ма бац и баккхийнаш, кегийчарна шаьш чӀогӀа хьекъал долуш хета, на самом деле опыт ца хилар хуьлу. Опыт ца хилар хуьлу. Цундела вай использовать до, использовать ма дайта. Кхин цхьа хӀума дац. Вайна связь ю и ешшег. Митинге ара а ваьлла, палестинский митинге, хьайн митинге ара а ца волуш, сирийчу бойуш ара а ца волуш, цхьа хӀума деш ара а ца волуш, гӀазкхашна и товш хенахь тӀаккха ара волуш, я курдаш, я уйгурш Китайхь бойуш, я Афганистан землетрясение, я Суданехь мацалла ю юьйцуш, Суданехь мацалла ю. А хьал ГРУ, российский разведкаша, хьал Рог олуш йолу, африканский Рог олуш йолу меттехьа, цига Эритрия, Сомали, цу агӀо бу дукхахберш, дац, гӀазкхий цига шай влияние, массанхьа аьркхуьйсуш бу, тӀаккха хотя бы шай возможность йолчуьнга царна закрепиться дан гӀерташ бохуш бу уьш. Франция, ай, хӀу йора. Африка в основном европейский пачхьалкхаш лелийна ю. А европейский пачхьалкхаш хӀинца ма лелла, хӀинца ницкъ бац хьалха санна европейский пачхьалкхаш. Цундела Россия цига гӀерташ ю, цигахь новкъарло ян гӀерташ ю. А цига гена йоцуш Судан ю, Суданехь мацалла нах леш бу. Но вай почему-то ахчанаш гулдо олий, иза провокация ма ю. ГӀонаш яха, гӀонаш йохуш, хӀун аьллинчуьнга ваха веза олий, ахчанаш таса олу. ТӀаккха и гӀонаш гойту вайна. Детский сад ю, самый настоящий. Леш дуьнен чохь мацалла нах бу, шадерг ду, нам Африкехь йолу гӀо гойту. Вай я связать дан гӀерташ бу, хӀинца Палестинехь йолу оцу движеница шадерг. Цигахь, да, дукха жестокий хӀумаш ду цигахь, тӀом бу цигахь боьдуш. Ну, в основном дукха долу ма фейк ю, аьшпаш бу. Видишь, бакъдерг ду, боьдуш тӀом бу, бойуш нах бу, халонаш ю, шадерг ду. Но дукха долу хӀума, цунах цхьа тема йо, я раз олий, чу кхуссу иза. Ткъа массара ву олу, массарна чекхйолу иза, а массарна а гуш хилча, массара а у олу, дӀасакхуьйсуш хилча, всё, хьуна дагах кхета иза. Хьуна и бакъ ду моьтту. Бакъ хила мега, ца хила мега. Иштта беш болх бу. Жуьгташна дуьхьал гӀазкхий хаза нехан санна болх болийна. Жуьгташна, Израилан, еврейшна дуьхьал. ТӀаккха цхьа глубинный болх болийна. Ша йолу буьйгӀал жуьгташкара ю аьлла долийна. Видишь, шу? Иштта вайх дийцара цара. Диц ма лолаш, особенно кегийчарна-м дагадогӀур дац, баккхийчарна дагадаа деза, сан хеннарчарна, сол жима кегийчарна, сол баккхийчарна. Уггара боьха зло кху дуьнен чохь нохчий бу бахара. ХӀинца кхин меттадаккхаза ду вай, и цара зло ду аьлла вайн гӀазкхаша цӀе а тиллина, вайн хӀаллак кху дуьнено гӀо а деш, вай хӀаллак динчул тӀаьхьа. Вай дойуш именно гӀо дацара деш дерг, байуш аьлла. Ну, шайн гӀуллакх деш бара кхуьш царна, помехаш ца еш. А потом вай террористаш ду, исламисташ ду аьлла уже массанхьа тӀе а лаьцна. Вай бехк бу иза. Вай ваьш вай цу юкъе дохкийтара. Видишь шу? Вай ваьш цу хӀуманна дуьхьал, ну, вай бехк бу аьлча муха хӀинца, например, хьо кхечу къаьмнашца юкъаметтиг хьо лохуш валахь, хьо бегӀеш вара, хьо вуьйш вара. ХӀинца Бостонехь йина йолу теракт, Руслан Царнаев бохуш ву церан деваша, шина кӀентан. Руслан Царни ю цуьнан иштта фамилия. Американский зуда йолуш, цхьа воккха цхьана хьаькаме йоӀ ялийна. Цигахь Ӏийна ву. ТӀаккха цуьнан цхьа связь, цхьа возможность хилла. Иза, всё, иза бехвина, кхин цхьаммо юххе вуьтур воцучу кепара. Америкехь уггар боьха зло ву иза аьлла. Цуьнан ши вешиган дӀакхайкхийна. Иштта массарна а деш ду цара. Хьо муьлхха а, хьо воллой, хьо цхьа хӀума леладан. Кхечаьрца хьо юкъаметтиг лан воллой. ТӀаккха суна кхин а дага хӀун догӀу хаьий шуна? Кхузахь болчарна иза товш санна хета-кх суна. ХӀунда аьлча, ну, гӀазкхаша цхьа там бохийр бу-кх царна. И иштта и дийриг царна цхьа навстречу боьлхуш, царна хьесталуш, цхьа леладо хир ду-кх цара. ТӀаккха кхара, ну да, дӀаваккха, вай хӀун до цунах? Вайна ца уьш иза олу. Бен ца хеташ, Ӏад вуьту, короче, дац. Всё, тӀаккха вай ваьш выжить ца дой, вай ваьш выжить ца дой, вай положение дика хир яц. Кхета деза вай цу хӀуманах. Вай дӀадигийта ца деза, луучу агӀо. Иштта суна элара, хьоьга хьан хӀун аьлла? ГӀазкхийн пропаганда аьлла кхуьнга. ГӀазкхичо, гӀазкхийн молланаши, гӀазкхийн и шайла движение юьйцуш берш. Аса сан комментарийш чу долу хӀусиш, ша вега гӀазкхи ву-кх, за Россию, за Палестину, хӀун яда, мин яда. Иштта беш вайн дуьхьал болх бу. Дуьхьал болх беш. ТӀаккха вай хӀун аьлла деза? Машаре кхайкха деза. Мирному заключению. Мир, нарушения чтоб не было. Закон чтоб соблюдался. Права человека соблюдался. Всё. И ду-кх вай аьлла дезаш дерг. Самый аьлла дезаш дерг, самый дерг. Муьлхха а къоме валахь а, муьлхха а динце валахь а, и хӀума ду-кх аьлла дезаш дерг. Потому что вай проблемы вай решить де йиш ю. Вай проблема. А вай нехан проблемаш йийца дуьйла, вай цу лагерехь дӀа а кхийчу, оцу лагерехь дӀа а кхийчу, иштта дӀадоьлху вай. Вай проблема йиццал вай. Умма спасать деш ду вай. А мичахь ю умма? Мичахь ю оцу, и умма бохург? Бусалба нах бу шаберш. Ну, цхьа единый, цхьа хӀума хила ца деза, цхьа закон долуш, цхьа правила йолуш, цхьа хӀума долуш. А хӀоранна ший-ший закон, ший-ший интерес ю. ХӀора пачхьалкхе, хӀора президенте, хӀора короле ший интерес ю. ТӀаккха вай хӀун дан деза? А, хорошо, тӀаккха тхо Саудовский Аравица хир ду, оха Саудовский Арави поддерживать дийр ю тӀаккха. Церан король тхайн король лоцур ву аьлла деза, получается, деза? Цунах гӀуллакх ма ца хуьлу. Иштта хӀума ду. Ва алейкум салам, Чечения. Ва алейкум салам. Привет, доктор, привет. Бакъо нийсо хьалха долу дешнийн бу ницкъ. Важа дӀадерг хабар ду боху бари. Так, ну, вай Палестиница связать дина, вай палестинцаш ду, вай хӀун аьллинарг ду аьлла, вац ца гӀовсиччарна, мегаш ду-кх вайн дац. Дуьххьара хӀинца гой шуна Америки, Китае дов Ӏехаш бу уьш, например. Китае, России, Индии, Иране вовшах кхеташ бу. ТӀаккха Америка цхьаьна тӀом бан кечдеш ю. Хьан хетарехь, и Южный Америка бохуш йолу территори, Венесуэли, кхин йолу меттигаш уьш зачистить ян гӀерташ бу. Может быть, Иранна тӀелата гӀерташ бу. Иранна. Потому что Иранна йиш ца яхьа, полностью цигара Ӏедал хийца ца хийца, ситуаци Израилан дика яц. Потому что церан на религиозной, шайн уже генехь пропаганда ю, шайна поколениями къоман, что Израиль, Америка мостагӀий бу, Далла дуьхьал бевлла бу, хӀунда аьлла бу бохуш. Путин вац церан мостагӀа, Китай вац церан мостагӀа. Америка, Израиль, тӀаккха вай оцунах кхета деза, вай Ӏехадайта ца деза. Нохчийн интерес бен интерес хила ца еза. Нохчийн интерес йоцуш, кхин интерес йийца волуш верг вуй. Иза хӀинца а кхетаза валахь, кхин цкъа а кхетар воцуш ву иза, вай дукхох дуьнен чохь долу хьолах. Я хаа хууш ша хӀун леладо. Вай мостагӀчун некъ дӀагӀуш ву иза. Иштта хӀума ду, абсолютно кхеташ воцург Ӏадвита везаш ву. Иштта нах буй, охьахуьйшина, хӀарий, важий бохуш. Хабарш дуьйцу-кх, так, комментареш йийши ас шу. Так, в Советском Союзе никто. ГӀазкхий, Китай тӀом юкъех хьан чу уза гӀерташ бу, питанта Запад, Европа, Китай юкъех. Да, скорее всего, шарани, но хьан хетарехь, гӀазкхий Китайчу уже полностью территория Дальний Восток дӀаелла, и уже всё, уже, я думаю, этот вопрос уже решённый ду аьлла хета суна. ТӀаккха Китай заинтересован ву Российниг тӀом алсам байта. Цо тӀом мел бо Россия гӀеллур ю, Европа гӀеллур ю, тӀаккха. А тӀом ца беш верг и толамехь ву. Всегда ши саг леттачу хенахь толуш верг, толам бохуш верг кхозланнаг ву, цаьрга хьош лаьтташ верг. Цундела вай бан безачу хенахь тӀом бира вай, вайн использовать дира вай, шайга далуччара массара а. Цундела вай хӀинца толам боккхучарех хила деза вай. ТӀом ца беш, хьовш хила деза, информаци гулъеш хила деза, чӀагӀлуш хила деза вай. ЧӀагӀдан каждый день. В Советском Союзе никто не мог создать РТЗ, российский товар-сырьевую биржу. СССР не могли такого быть, если только под контролем спецслужб. Конечно, Шамиль, это даже не спорю. Салам всем свободным людям. Салам, брат Аслан. Сейчас идёт массовая провокация против азербайджанцев. Всё повторяется. Карабах в 89-м и так далее. Будьте осторожнее, не поддавайтесь на провокации. Шалом, Эд, дорогой. Спасибо тебе за этот комментарий. Да, ещё раз и ещё раз напоминаем, что цигахь на Кавказе готовится провокация против азербайджанцев, она будет ещё больше усугубляться, она будет против евреев, азербайджанцев, и нас попробуют в это втянуть и использовать. Категорически осуждаем заранее. Мы уже давно знаем, что они готовят это, осуждаем и призываем никому, никому не участвовать в этом. Никому не участвовать. Да, всё зависло. Нет, вроде не зависло. Что, зависло, что ли, у нас? Нет, всё у нас работает. Давай, Шамиль, ва алейкум салам. У Путина дружбаны Бирка, так, индус, это говорит о том, что зачем национальный интерес, цхьаццаболу нохчийн интерес, это палец вверх, Аллаху Акбар, вот и весь интерес. Да, это запрограммировать, вот кхара, вайн чу уьйли программа. Ва алейкум салам, Мавидин. Слава Украине, свобода Ичкерии, героям слава. Амин, амин, Мавидин. Да здравствует Азербайджан, Мавидин. И дукха, шаране. Вот их единственная цель интереса вай зазомбировать дина. Вот, и всё, программа юкъа чу юьллуш. Суна-м цхьа, хьал цхьа орам боцуш болу къам муха ду, гӀаьскхи муха бу, и санна зомбировать доккху, любой программа чу юьллу, и любой вай хьалоцу, дуьхьало еш да дац практически. ТӀаккха постоянно вай дуьхьало еш далахь, вай Сири дуьгур дацара. Гулдина, хьала гулдина, шадерш доккха хӀума дац иза. Йоккха удар ю и вайна йинарг. Так, кхин хӀун дара? Украинские силы нанесли удар по диспетчерской станции газопровода «Стальной конь» Брянской области и Ильинскому НПЗ в Краснодарском крае. Об этом сообщил Генштаб Вооружённых сил беспилотных систем Роберт Брауди. Мадяр. Так. Но в любом случае, шадерг дика дукха дац. Украине Ӏедал хийца гӀерташ бу. Хьагарехь. Украине Ӏедал хийца гӀерташ бу. Царна юкъе питана дуллуш ду Украине. ХӀинца тоьхна Парубий вий цара, гӀаскхаша. ТӀаккха хӀинца и вий а вийна, как будто хӀинца Зеленский чу вийтина аьлла, Зеленский чун чу бохуш бу. Короче говоря, законно питана деш бу, Зеленский дӀаваккха, дӀаваккха, дӀаваккха бохуш дуьйцу. Ну, хьанна хаьа цигахь долу игра муха ду, хӀун ду. Боккха боху бу цара беш берг. ХӀинца Украинехь тахана правительственный цӀийнан дуй цу тӀе, цкъа тӀе тоьхна. Спасибо, Кент. Ва алейкум салам, спасибо. 6 сентября, спасибо. Украинехь правительственный комплекс тӀе кечаш тоьхна. ТӀаккха хӀинццалц тоьхна хилла яц. Юха Парубий вий, дийнахь-буьйсанна Зеленский гӀу боху. ТӀаккха цхьана агӀор националисташ ву, иштта, короче, кегари беш бу цара, царна юкъахь. ТӀаккха цу юкъахь гӀаьскхи агентура ю Зеленскийчун гонда. Оха националисташна юкъахь хир ю иза. Оцу юкъахь хир ю аьлла хета суна. ТӀаккха иштта, тӀаккха корзагӀа бохуш хӀинца, например, вай я Дагестане дахара, например, дахара Басаевс операци, Дагестане добровольцы цига. Цу хенахь уггара чӀогӀа и операци юьйцуш айина, я еза баьхнарг цхьаъ царех Закаев ву. Вот хьовсийша, просто церан шайолу истори хьаьжча хенахь, вроде бы хаза хӀума а ду, дика хӀума а ду, уьш хӀума а ду, бусалба дин ду, гӀазот ду, толам бу, там, муьжгашна чӀир эцар ду, шадерг а уьш хӀума ду. А в итоге шаверг вийна, хӀорш дийна бу, цунах хилла долу зе а ду вайна. В основном зе хуьлуш ду цунах хуьлуш дерг. Иштта хьо медиа представить вича, бакъал хилли, цига ца хилли, разница яц, главное представить. Цундела цхьа саг вуй, синагога нападение еш, я церковь нападение еш, цхьа саг нохчий хилчахьана, всё, нохчий иштта вала, аса интернет чохь дуьйцуш ду иза. Иштта беш болх бу вайна хьалха юкъахь. Оцунах вай кхета деза, вай Ӏехадайта ца деза. Вай Ӏехадайта ца деза. Короче говоря, иштта хьал ду-кх шуна. Короче говоря, шу вообще вопрос луш дац. Короче. Что изменится, если Чечня будет независимой? Странный вопрос. Нохчи вуй хьо, продажа? Что изменится? Что изменится у раба и у свободного гражданина? Ответь мне. Нохчи вуй хьо? Я не думаю, что ты чеченец, потому что, наверное, чеченец не задал бы такой вопрос. В чём разница между свободным человеком и рабом? Разница в том, что первый распоряжается своей жизнью сам, а жизнью второго и его семьи распоряжается его рабовладелец. Вот и вся разница. Нам нужна гарантия, что нас не будут убивать вновь и вновь каждые 50 лет, когда сумасшедшая фашистская Россия взбрендит в голову нас убивать. Нам нужна гарантия, чтобы мы могли заботиться о себе, чтобы мы могли развивать свой язык, свою культуру и жить в этом мире, будучи уверенны в завтрашнем дне, а не то, что опять придёт Ваня пьяный и уничтожит нас. В первую очередь, конечно, это гарантия безопасности. Вторую очередь, это финансовая составляющая, материальная составляющая. С какого перепуга мы должны отдавать что-то агрессору, убийце? За что? Чтоб Патрушев, Путин, кто там ещё, вся вот эта банда олигархов, ФСБшников стала ещё богаче? Нет, мы с этим не согласны. Мы с этим в корне не согласны. Если кто-то думает, кто-то, почему нас хотят здесь, почему нас здесь хотят уничтожить, здесь в Европе не дают нам объединиться, да, зачем? Зачем столько денег Россия вкладывает? Зачем она всю свою агентуру засвечивает, которая могла бы работать там здесь годами, десятилетиями против этих стран и не выявлять себя? Зачем они это делают? Это делается для того, чтобы мы не стали сильными и независимыми. Потому что если мы станем сильными и независимыми здесь, в Европе, где мы можем говорить, что мы думаем, добиваться восстановления своих прав, то мы представляем очень грозную, очень опасную силу. Не для России в целом, а для тех, кто нас убивал, и их детям и внукам, которые здесь, в Европе, хотят осесть. Понимаете? Разные вот эти все преступники, которые нас убивали, отдавали приказы на наше уничтожение. У них у всех семьи, у них у всех деньги, у них у всех возможности и дети, которые живут здесь за границей. И они боятся, они прячутся, они нигде не говорят, что они чьи родственники, они нигде не тусуются, где может появиться чеченец, хоть один. Потому что их родители, их дедушки, бабушки в крови утопили чеченский народ. И они хотят этого избежать. Ну, а мы, если станем грамотными, образованными, сильными, богатыми, мы сможем привлекать этих людей. Они должны нам около триллиона долларов. Россия нам за последние вот эти пять агрессий, две широкомасштабные русско-чеченские войны, в целом пять этих агрессий. Россия нам должна до триллиона долларов. А здесь треть, в Европе проживает треть чеченцев. И мы здесь учимся, мы здесь становимся сильнее, умнее. И это не нравится российским спецслужбам, Патрушеву не нравится, Путину не нравится, не нравится. Этим людям нужно нас истребить. Они хотят, чтобы мы заткнулись, чтобы мы не говорили. Они объявят любого террористом, они объявят любого фашистом, убийцей, там, преступником, чтобы замолчали, чтобы не говорили правду. Сильный побеждает одного, а умный побеждает тысячи. Поэтому нам нужно становиться умными, в этом смысле сильными, чтобы они нас не могли убивать безнаказанно. Но сейчас много же у них проектов на нас. Вот они строят там сектор Газа, понимаете? Из нас хотят сделать сектор Газа, а потом уничтожать. Поэтому отключаются WhatsApp, поэтому отключаются YouTube, всё это отключается. Нас здесь объявляют, что мы здесь какие-то не чеченцы, не мусульмане. И вот таким вот образом они пытаются использовать наш народ, которому некому будет верить, не на кого будет ориентироваться. Понимаете? Вот для чего они это делают. Мы это должны знать, предугадывать и предупреждать наш народ, чтобы нас не вели опять в пропасть. Делера салам, маршалла, Георгий. У России так много денег, что Европа может об этом мечтать. Просто дело в том, что хрюский есть план. План такой: живут хорошо только те, у кого власть, остальные рядовые граждане России прислуга. В Америке любят чеченцев? Нет, в Америке не то чтобы любят чеченцев. О чеченцах там ничего практически не знают в Америке. Я пытаюсь восполнить этот пробел. Кстати говоря, говоря не на английском. Но я надеюсь, что появятся не вот эти симулякры, которые появляются, которые сдалека видно, что это по заказу работают, а нормальные чеченцы, которые начнут говорить. Ну, как только появляется чеченец, ему сразу нужно сказать, на какой стороне он. И сразу задают вопрос. Все сидят, смотрят, так, этот наш или не наш? И все смотрят. И у пророссийских вот этих предателей, чеченоговорящих, у них есть такая тема, они говорят: «Ну, мы против русских». Это у них такое прикрытие у них. Они: «Ну, мы же не за Россию, мы же против русских». Туда-сюда. А потом, когда начинаешь выяснять, оказывается, и дядя, и тётя, и он сам работает на ФСБ, на ГРУ, там ещё на кого-то постукивает. Но он постукивает чеченцу, офицеру, а не России. Вот у них как бывает. И все чеченцы внимательно смотрят, кто из них есть кто, пытаются разобраться. Пытаются разобраться. И вот он ловит по признакам, а те шифруются как могут. Понимаете? Иштта хӀумаш дуьйцу. У меня один бывший родственник мне говорит: «Да ты за русских», а сам он агент ФСБ, стучит он, стукач, короче, обычный мотт бечул, цхьа хӀума ю. Ты всю жизнь прожил в России, ты там. Я говорю: «При чём здесь русские? Какое вообще, при чём здесь этническая принадлежность? Есть русские, кто за нас переживает, искренне болеет за нас. Немного их, но есть такие. А чё я должен всех? Или они осуждают свою страну за то, что они над нами сделали? Дело не в русских. Дело в террористической банде ФСБ, которая всех, кто её разоблачает, объявляет террористами. Кстати говоря, сейчас у банды ФСБ пошёл такой тренд. Она уже включает туда для легенды своих людей. Туда включает для легенды. Как-то так. Иштта хӀума ду, так что, нохчий, вай, я перейду на чеченский, друзья. У меня стрим сегодня на чеченском. Вай цхьа низам хила деза, цхьа конституци хила еза, цхьа некъ хила беза. Иза вай къоман выбор ю иза. Цхьа жимма грамотный волу сага, жимма кхеташ волу ма, цхьана хӀуманна тӀе опираться дан дийш ма дуй вай, цхьана хӀуманна тӀе ког хӀотто дийш ма, фундамент хила ма еза. Вай фундамента вай пачхьалкх ю. Вайна дукха хӀумаш луур ду, преступность кху дуьнен чуьра дӀаялийта, ахча доцуш, шадерг бесплатно хилийта, цхьаммо аьшпаш ца буьттуш, честный хӀара дуьне хилийта. Дукха хӀумаш луур ду вайна. Но иштта дац иза. О дуьнен чохь преступность ю, лицемерие ю, шайга аьшпаш ю, шайга поголовно аьшпаш ю кхузахь, дац. ТӀаккха оха дуьнен чу а хиъна, о, суна иштта лаьий, суна, хӀа-хӀа. Хьо дӀакхаьчча тӀехиъна вордан зурма лакха еза олуш цхьа кица ду-кх. Хьо дӀа ворданара дуьне ду-кх хӀара, кхуьнан вордан тӀехь ву-кх хьо. Значит, кхеран зурманца кхета а кхетта, цу юкъа иштта дӀаваха везаш ву. Кхеран зурма юй, дуьнен чохь дуккха а ма юй зурманаш. ХӀоранна шен-шен зурма муха ю хьожуш, хӀун ду хьожуш. Иштта дӀаваха везаш ву. Кхин а кхин выход яц. Цхьа хӀун яа динарг йийр юй, важа йийр юй, валлахӀи йийр яц, валлахӀи, биллахӀи йийр яц. ХӀинца а и ца кхеташ верг дац. Законна хӀуманах тӀаьхьа ца кхуьуш саг ву иза. Я цхьана гӀуллакхана, короче, араваьлла лелаш саг ву иза, шен цхьа хӀума леладан. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду, дуьйхьа. Довза деза вайна, и хӀумаш дац. ХӀинца дийца дуккха примераш ю, просто мелкий примераш ялеш дийца ца лаьа. В общем, дӀааьлча, пример ялийна, жима пример ялеш дӀадийцча, хӀара ду олий, масалан, кхета. Но хьо шадерг дукха разжевывать дан волавелча, дукха деталаш хуьлу, деталашкахь суна иштта ца лаьий, суна вуьшта ца лаьий, и хӀумаш дуьйцу дац. Ну, иштта провокация. Ну, цунна цхьа дика хӀума ду, цхьа хӀума дика дуй хаьа суна. И радикальный исламисташ буй цара бийцина болу, бац царна кхин. Кхийди шу? ХӀинца цхьа кегий бераш хир ду цара 15, 16 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, обрабатывать деш, цхьа хьал муха вара Францехь, палбинарг. И санна, иштта цхьа церан кара а бахана дац, церан полностью цу спецслужбашна кара а бахана дац, и дин дуьйцуш цара, царна иштта пропаганда еш, еш, йо, бер а оьцу цхьана чу кхуссу. Всё, и чу ду. И вуй я чу вуллу, Францехь вийнарг санна. Кхуза, например, Германехь израильский посольствона тӀелатар дан гӀерташ ву бохуш цхьа вара, вуьйцуш цхьа нохчи. Цуьнца хилла волу шиъ, и шиъ дӀавахана. А хӀара торпеда ю. ХӀара чу кхуссуш ву. Иштта использовать дина чу вохуьйтуш ву. Представить дай иш? Но уже кхачалуш бу церан, ца бац церан уьш, не хватает им. ТӀаккха цара хӀун доладина? Кхуза Европехь вайна. Цара аса дӀадуьйцу шуна. Дуьххьара цхьа видеош яра, соьга аса адвокато дӀакхайкхам боху. ХӀара хӀун ду, кхета вен ша, ма чӀогӀа айдина дуьйцуш ду хӀара боху. Цу тӀехь голосовой ю, дӀасакхуьйсуш. ТӀаккха цхьа зудабераш ду, Ӏарбош встречаться деш, борш, я хӀун еш ю, ца хаьа суна уьш, короче. Цхьаъ шуьйкъуш, короче, нохчий бу бац ца хаьа, нохчий балахь а, вай массарна тӀаьхьадой лела, вай полиция нравов яц, цхьа хӀума дац, дац. Ю, хьа эци, аца голосовой тӀехь ю, хӀунда е еза, тӀус бан беза, етта еза, хӀун хӀара дан деза бохуш, дӀасакхуьйсуш голосовойш ю, типа, ша нохчий цӀе ларъе араваьлла ву. Нохчий цӀе ларъе араваьлла ву, хьайн цӀе а олуш. Со хӀара ву, цӀе ларъеш верг олуш, ларъеш ма валла иза, тӀаккха ларъеш хенахь цизекка уьш йолу нохчий ца лохуш. Я хьал Ӏарбочуьнга маре яханарг, я цуьнца яхана кальянный чохь кальян уьш ерг ца лохуш. Вай, хьайн масийтта эзаршка хьайн байъана болу наха. И санна болу, и хӀумаш дуьйцурш бац, шайн чохь а дола далуш ма ца хуьлу. ТӀаккха ара а бовлий, нахана доланаш дан хӀиттош дац. А хьайн бакъо яц и дола дан. Яц хьайн бакъо, хьо мел чӀогӀа дика къонах вала. Нохчичун дика къонах ву аьлла вайн йисан меттиг хӀинца кӀезиг ю шуна. ХӀума ма-дарра аьлча дуй. Дикачу къонахчун мел безаш араваьлларг ву иза, озор ву со, иза цӀе яккхийта лууш. ХӀинца чӀогӀа хала ду шуна и яккхийта. Вайна нехан зударш. Нехан зударш уьш йолу цизеркий кальянный тӀе а ваьлла ца лелаш. Ас боху, лартӀехь хӀума дац, боху ас цу адвокатега. Ас, короче, я это не понимаю, боху. Ну, дуьххьара хезаш ду суна и хӀума. ТӀаккха делахь иштта хила мега, бакъволу цхьа иштта ара а ваьлла, цхьа шен нохчий чӀогӀа халахетар новкъа деана, иштта ара ваьлла лелаш цхьа хила мега. Ну, оказывается, йоккха система хилла иза. Йоккха система. Юха цхьаккха йолу Елена Кнор бохуш. Цуьнца дукха разборкаш йира цунна, цо суна заявлениеш делла, цуьнца адвокатский движениеш тӀехь болх бе ас. Цо охьахо и туькан чохь ю ша боху, цо ара йолу машен чухо видео йоккху. Иштта один за одним йохуш ю уьш. Чухо и Елена Кнор ву, къамел доккху, цхьа хӀунда обезьян ду лаьтташ шена хьалха. Цхьа бусалба стаг хилча тера ду-кх цига лаьтташ. Юха хӀунда а динарг, хӀунда а динарг педофили, хӀунда а динарг. Короче, обычно шайн юьйцуш йолу хӀума шийца охьахиъна. ТӀаккха Кадыровца а юхара. Кадыров дика а хета кхунна, короче, юха и бусалба дин тӀера массарна дӀалуш. ТӀаккха юха иштта хӀума дан мегар дац аьлла, заявлениеш а делла. Айдина, дийца а дийцина, видеороликаш яхана. Шадерг аса дина даьлча, цо и къамел дича, цо и къамел дича шайна, цунна дуьхьал видео голосовойш дӀасаяржа йолу-кх. Короче, е еза, яккха еза, мотт хьабаккха беза, бӀаьргаш хьадаха деза. Короче, шуна хаьа хӀун дан деза бохуш дац. Амарш дӀалуш цхьа, амирш бу-кх дац, ва вайша. ТӀаккха делахь дийца ма дуьйций вай иштта хӀума хезча, цхьацца болчара. Хир ду кхара аьлла, иштта Ӏаш ву со, юха шиъ йогӀу суна голосовой сообщение. И нохчийн маттахь къамел деш верг а ву, цуьнан царний юххе гӀаьскхи маттахь, цо аьлларг толлуш гӀаьскхи матте доккхуш, дуьйцуш къамел ду. Это же просто перевод ю кхеташ. Потому что нохчийн маттахь аьлча не котируется, понимаете, нохчийн маттахь. А аьлла муха олий, тхо группи чохь Ӏаш ву, цхьа чӀогӀа дин дуьйцуш, динца чӀогӀа бала болуш, чӀогӀа цхьа заступник ву хьо цу дин. Ткъа хьуна хьан мостагӀий ма буй Ӏаш, хьо хьеста а хьоьстуш. Хьо санна чӀогӀа бусалба стаг ваъ ма вац, хьалий ма чӀогӀа ийман ду хьан, ма чӀогӀа дика стаг ву хьо бохуш, цхьа латтавеш ву хьо цхьана хӀуманна. ТӀаккха юха тухий, оцу группи чохь, хьоьга хьажахьа, хӀара хӀун ду? Хьо тӀехӀуттур вуй ма хаьа, тӀаккха де сийна цӀе хьаллато еза олу. Хьайн группи чохь олуш ду хьайса. Хьайн бойза моьттуш хьайна чохь берш, цу чохь берш. Чикколе чуьра хьа а виций, цу юххе гӀаьскхи матте перевод ду, и дальше йогӀуьйту. Видишь? Иштта использовать во курдашна дуьхьал леладира вайна. И шаберш гӀо бу ца боху, и къамел деш верг гӀо ву ца боху, даже оцу хьалха зудабераш там кальянный чу оьгӀий, хӀун яа дина бохуш, цхьа хӀума ши юьтуш верг вац. Иза даже абсолютно гӀо ца хила мега, гӀаьскхи агент ца хила мегаш нах бу уьш. Видишь, уьш просто использовать беш бу. Использовать беш бу. Вайна пианино тӀехь гиний шуна, чин, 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 на тӀе а таӀе, шорана тӀе таӀийначу звук йогӀу, аз догӀу цу чуьра. Вот иштта оцу пианино тӀехь санна вай ловзадеш ду. Вай ловзадойтуш ду цхьацца болчара шаьш. Курдашна дагадогӀий шуна? Ой, оцу курдашна дуьххьара кхуза Германехь хилира иза. Кхузахь и хиллачу хенахь, цигара хьабогӀуш болу нах хьа а луьйцуш Ӏедало, сразу опасный бу аьлла, видно тебя, видно, ДТ гуш ву. Уьш хьа а луьйцуш, опасный радикалаш бу бохуш список чу кхиссира. Ва и суна хезна, и суна новкъа деана, ас кета ца яздеш меттиг ца битара-кх. Тхо дӀа а кхайкхина, короче, цхьа хӀун яа дина, мин яа динарг, угроза ю аьлла, лебина нохчий. Юха хӀинца тхо экстремисташ ду, радикалаш ду бохуш. И хӀунда дара иза цу хенахь деш дерг? Видишь, иза далеко идущий план ю. Курдашна гӀо деш Сирияхь американцаш бара. ТӀаккха цига дӀагулбина гӀаьскхаша, кхузара Европера хьала а гулбина. Кавказ центр вуй, и Имарат Кавказ поддерживать деш болу нах, и цара хьала а гулйина вай кхузара молодёжь. Цига дӀаяхийтара, цигахь къаьхьа де шадерг хир ду шуна, дӀадуьллу дӀагӀо аьлла. Дукхахберш Ӏехабина бахара. ТӀаккха юха цига дӀакхаьччу хенахь, да а воцуш, бежанна, Ӏу воцуш, бежанаш ма, иштта лелаш бара. ТӀаккха цхьацца группаш дӀабетталуш, и тӀом бан ма ца хаьа цхьаннена, цхьа командирш бацош, цхьа тӀемаш бина бацош, в основном молодёжь ма ю кхуза, Европехь хьалакхиъна. Я цӀа йинехь а кхузахь хьалакхиъна, тӀамах бойта хьабаьхкина бераш. Уьш, короче, Курчан чу хаьккхара цигахь лагулбелла. Цхьана дийнахь масийтта бӀай вийна бара нохчий цигахь. 300 бара, 400. Просто утилизаци йина-кх царна. Курчаш хилла цигахь, цу го тӀехь цхьа нефтяной вышкаш ларъеш. Американцаша шай ю аьлла, доза тоьхна. ТӀаккха шаьш хӀорш гӀаьскхи цига баха ца баьхьа, ткъа гӀаьскхи цу хенахь кхин дукха ницкъ а бац цигахь. ТӀаккха хӀорш бохуьйту-кх. Лазийна цхьаъ ву бара цигахь пекъар. Короче, ког лазийна, лела а ца луш, пикап тӀе, машен тӀе хьалавохуш. Волчо, цо, со лазийна ву, со хьалаволлур волуш, лелалур волуш вац, ког лазийна, а ца воллуш вац. Тапча хьала а яьккхина, араб ву бара. ХьалтӀеваьлла, хьалтӀеваьккхина, дӀа чу ваьккхина, цига байийтина. ТӀаккха американцаш байина уьш, курчаш байина уьш, американцаш байина уьш. Ну, курчаш бой принять йина, американцаш гӀо дина царна. Цигахь уьш просто штурман аре, тӀаккха чу хаьккхина уьш, цигахь байина уьш. ТӀаккха вайн курчашна юкъахь, туркашна вай курчашца вай дов хуьлийла лууш бу. Потому что уьш церан дойна бу, церан довхо бу уьш. Церан головной боль ю иза. ТӀаккха вай хӀун дан деза? ТӀаккха туркашна тӀе а хӀиттина, курчашна мостагӀий хила деза-кх вай, дезий? ХӀун дина, суна-м ца дина курдо цхьа а воху. Оха дуьнен чохь гӀаьскхи воцучо, Россия, ФСБ йоцучо, суна вон болх бина цхьа да вац. Цу Россина бохкабеллачаьрий, цу Россино бина бу-кх и болх, вон болх. Суна курчаш ца бина, армянаш ца бина суна вон болх. Цу Россина вохкавелла волу армяно, вохкавелла волу курдано бина суна зе. Но вуьшта курдо армянано ца бина. Суна жуьгташа ца бина, суна американцаша ца бина. Йо, вай кхуза Европехь и волна чӀагӀъян езаш ю иза. Цигахь байина, вай дуьхьал дала дезаш ду. Хири шу? Иза туркашна а дезаш ду, иза гӀаскхашна а дезаш ду иза. ТӀаккха хӀун дан деза? Дера еза курчаший, нохчаший питана дан деза. А цу гӀаскхашна бохкабелла бу курчаш. Ӏовдал курчаш бу, тайп-тайпана нохчашна юкъахь санна, шен-шен нах ма буй. Провокаторш бу, гӀаскхи белхалой бу. ТугӀи цхьа зудчун, зударша леттий, хӀара хилий, важа хилий олий чу кхуссу. Голосовое видео. ТӀаккха вовшах кхетта, болх беза олий, вовшах кхетий, цига дӀаюьгу молодёжь. Латий, хӀарий, важий олий. Иза вайн массарна а деш зе ду. Со сен тӀе ван гӀерта и дуьйцуш? И доцург Францехь шуна дагадогӀу, хьал цхьа барыгаш, цхьа хӀун яда, мин яда динарг дина аьлла. Движение хилла. Цига дӀа а бахана, цига чу боьккхура шуна. Хьалаваьлла волу цхьаъ, шиъ, кхоъ чу веллара шуна. Хири шу? Цхьа абсолютно пайда бац шуна цигахь хилла. Провокация яра шуна, чистой воды еш провокация шу вайн дуьхьа. А вай хьал ца гӀаьтташ, эхь ду вай, нохчий ду вай, хила деза олий, дӀадоьлла тӀаккха, вайн массарна а зе хуьлу. Кхечу нах хилира шуна кху Европехь оцу курчашна дуьхьал и болх беш. ТӀаккха хӀинца кхачабелла бац, радикалаш бац, исламисташ бац, тӀаккха кхузара кхеран шайолу агентура кога кӀел йоьллина, шайга-м ца йоьллина, ну, на примете бу кху шаберш. Оцу TikTok чохь мел верг церан на примете ву шуна. Ас сразу шуьга дӀабоху шуна, вайн дӀахаьа. ТӀаккха юха тугӀи хӀума доладо, бусалба динан, бусалба динан, бусалба динан луьйш. ВакъяӀ де, сийна цӀе. ТӀаккха а тӀе шаверг а. Хаа ма хаьа, провокаци ма ю, вайна кхета ма кхетта. И ма дуй вай дикал, вай цу хӀуманах кхетар. Нохчий. Кхетий шу? Вай чӀогӀалла, вай манипулировать цаьрга ца дайтар ю-кх. Кхин цхьа а хӀума тӀом бан а ца беза шуна вай, лата а ца деза шуна вай. Просто вай использовать ма дайтийша. Самый хьан святой хӀума дуй, аса хьан пӀендарш юккъе хьуна пӀелг Ӏуттуш дац, хьо меттах ваккха хьовсур бу-кх уьш. Стоп, Деле собар дехийша. Дела ма ву и шадерг гуш, контролировать деш. Деле просто собар дехийша. ТӀаккха хӀинца цу чу охьахевшина, бусалба динана вай шадерг а дуьйцу, шадерг а юьйцу дац. А Советский Союз волуш. Ничего не помогает. ТӀаккха Дела цхьаъ шиъ ву кхуьш, цхьа хьерадаьлла цхьа оле хета. Бац, шайн программа дӀахӀуттуш бу. Шайн мах луш, шайн программица болх беш бу. Цхьацца полезный идиоташ бу, а вуьш шайн программа дӀахӀуттуш нах бу. ТӀаккха юха важа доладо, Тхо бусалба, муха боху цо? Шу иштта ду, шу, короче, бусалба дин чӀогӀа угроза ю, хӀун аьлла динарг ю, къаьда ду боху, шун геноцид ян еза боху, шун бомбанаш етта еза боху, шу обезьянаш ду, шу зударий насиловать бан йиш йолуш, хьийзо йиш йолуш ду, ой, ишак даьлла дан йиш йолуш ду, ца дуьйцуш, ца дуьйцуш. Шен да, нана долуш саг ма ву иза. Ден вежарий, нен вежарий, цхьа нах болуш. Хир ву-кх цхьа, со, может, гӀаьскхи ву иза, нохчи вац и вообще. А, ма ца хаьа вай. А оцу нахана вай заявление. Человек нарушает закон. Видишь? Закон. Критика мегаш ду. Христианствон а мег критика, иудаизман а мег, исламан а мег, буддизман а мег, любой идеологини, любой религини критика йиш ю. То есть хьан несогласие. Хьо оцунца нийса вац, а хӀара кхетаве со, хӀара логично дац, хӀара дац, иза, это нормально. Но тхо европейцаш ду, цо боху, иштта шаьш кафирш ду, оха шуна геноцид йийр ю. ТӀаккха Ӏаш ву со, цхьа молланаш боху чохь чу а бойла. Дин дуьйцуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш дац, абсолютно цхьа а пайдехь доцуш долу хӀумаш дуьйцуш бу. Может, цхьа процент пайда хир бу цигахь. ТӀаккха вуьш бу, цхьа супер воинаш бу, вуьш супер, короче, националисташ бу, вуьш супер мусульманаш бу. И никто ничего не говорит. Цхьаммо хӀума ца боху, цкъа а аьлча, шозза а аьлча, кхузза а аьлча, иттаза а аьлча. ТӀаккха цунах кхоллало кхаъ ойла. Хьо чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш валахь, хьо ша верг валахь, тӀаккха хьо муха ву бусалба дин дуьйцуш? Ша волу бусалба сагана геноцид ян еза, ишак даьлла дан йиш ю, зударий хьийзабан йиш ю, хӀун аьлла динарг ду бохуш къамел деш. ХӀора дин юкъахь карийр ду иштта хӀумаш, цхьацца хӀумаш юкъе хьадаьхна, хедийна, хьуна дийца волла. ХӀора динехь ду иза. Дала христианство тӀехь, иудаизм тӀехь, буддизм чӀогӀа къаьхьа добрый религия ю бохуш. Цигахь ду иза. Хьайна чу тӀамца чу веанехь дуьхьало е, лата, кхин дукха хӀумаш ма ду цигахь. Иштта, иштта вайн дуьхьала беш болх бу. Кхин дуьйцур дац шуна цара. Геноцид ян еза бусалбачу нахана, бомбанаш то еза, обезьянаш ду, хӀун аьлла динарг ю бохуш долу. Кхин дуьйцур дац. Дуьйцур-м ду, вер-м ву, вайна хаззалц бен дуьйцур дац, кхин ваьллачо. Но кхара дуьйцур дац. И ша йолу го юй, гучуелира церан. Йоккха система ю цигахь ерг. Йоккха система. Хорошо. И нана йоккха система ю. И хӀунда дуьйцуш ду цара? Просто вайна юкъера цхьаъ валийта. Ас и Елена Кнор хӀунда дийцар шуна, Курч хӀунда бийцар шуна, кальян чу, кальян уза яханчунна, иза хӀунда дийцар ас? Цхьаъ валийта, цхьаъ. Уьш бӀе ву, уьш вайх цхьаъ меттах воккхуш. Цхьаъ вала а ваьлла, раз олий вай дӀагойту, и всё, хьовсийша. ХӀорш бу хӀорш. ХӀорш курчаш а леташ бу, курчаш американский друзьяш ма барий, тӀаккха массарна гергахь у, тӀаккха американцашна иштта хӀума чӀогӀа хеза. Ага, шайх хьакхалуш дерг. Собаре, ага, хӀара чеченаш ма бали, бойла хӀара чеченаш олий хета. Видишь, цхьаннена вай цу ма леладан ца лаьа, хӀорш опасно нах бу. И мы это всё должны разъяснять, массарна на всех языках, массарна кхета деш, вай объяснять деш, плюс вай полный дисциплинехь хила дезаш ду, вай тӀам тӀехь ду. Цхьа а тӀом дӀа ца баьлла шуна. Абсолютно, 100% вайн дуьхьал беш тӀом бу шуна. Видишь? Вай использовать дан. Вай цӀарх кхийса, вай хӀаллакдан. Так, собар делаш, кхузахь. Буре ву-кх язъеш. Аслан, можешь поздравить меня и несколько наших земляков с помощью Аллаха? Нам дали права на проживание в Европе. Аслан, всё с помощью вас мы получили эти права. Буре, Дала беркате дойла хьан накъостий, вай нохчий массеран, шу кечаш. Дала шайна хетачу агӀо. ГӀорчӀаьлла, шадерг дӀанисвойла шу. Оцу Дала могуш а, маьрша леладойла шу. Дала вочу хӀуманах лардойла шу. Дала сий дойла шу массеран а. АллахӀ Дела хьакъ гуре массеран а шу. Дала аьтто бойла шу. Иза чӀогӀа дика ду, праваш хилар. Суна, со селхана сомар кхо де долуш, гӀазкхичо язйи соьга. Хьо террорист спискаш юкъе вазийна хаьа хьуна, хӀун яздина, мин яздина Роскомнадзор. ТӀаккха, я думаю, а хӀинца бен хӀунда ца вазийна кхара со? Цкъа я герз буьйна ца доьллина ас, я тӀом бен ца боху ас, тӀаккха вазвоккху цара, гуш ду-кх шу. Со оцу террористашна кеча яздеш, террористаш, ду-кх, со санна болу террористаш бу-кх уьш. Царна кеча яздеш хенахь, ойла йора ас. Ва везан Дела, короче, хьажа, и, короче, оцу спискаш юкъехь ву, иза ма чӀогӀа уже проблема ю-кх цунна, короче, туда-сюда. А потом я думал, Дела, и спискаш юкъехь воцуш, оцу гӀаскхашна дуьхьал воцуш, дуьхьал дош ала ца ваьхьаш, киснахь буй дагахь дена бохуш, лелла вер вуй теша кхузахь вай. ТӀаккха чӀогӀа хьуьйгара-кх со, и майралла тоьанчуьнга, да, и дуьхьал ван. Цундела тахана суна цхьа сети кхоьссина кхаьрга тахана аьлча, кхо-диъ де хьалха цхьа кӀиралла. ТӀаккха хӀинца сайна кеча язйир ду-кх ас. Ас язйина дийр дац, бала, ас обжаловать дийр дац. А шу кеча Дала беркате дойла-кх уьш. Самый гӀарчӀаьлла ду-кх, короче, кеча хилар. ЧӀогӀа дика ду. Вай оцу Интерпол чохь бу, хӀинца со Интерпол чу кхосса мега цара, вай Интерпол чохь бу нах, тоже йоккха проблема ю иза, надо с этим бороться. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хийцамаш хир бу шуна, нохчий. Просто и гӀаскхашца йолу юкъаметтиг ю, и вай гергал валахь, и вай варий да валахь, гӀаскхашца верг ву, иза йистера вай ца вуьту, йистера дӀа ца воккху вай, йисте ца вуьтуш ца Ӏай вай. И ца дой вай, вай яккхий проблемаш. Дала са йойла, дата, Дала са йойла. Иштта хӀума ду. Салам, машалла. В Америке любят людей. Да, это среди американцев тоже много нелюдей. Но в целом Конституция, законы на благо человека. Да. Со Деле салам, машалла, нохчичу. Короче говоря, иштта хӀума ду-кх, буря. Кстати, буря, хьуна 6 сентябрь подарок ю-кх хьуна накъосташна цара йинарг. Юй? Нормальная тема, да. Нормально. Кхин цхьа хӀума дац шуна. Вай просто вай Ӏеха ца дой, кхин цхьа хӀума дац шуна. Ва алейкум салам, Сафаров. Да, да. Погода, спальня, люля. Да. Люля, бакъдерг дийцича, хӀума вац шуна. Люля метто волавелла, гирий шуна? Люля жима бости а беана, раз а уже цхьа нормально тувелла вохуш ву. Травить веш вара шуна, гирий шуна? Ас дӀа ма элира цуьнга, хьо травить веш ву аьлла. ДӀа а вахана Турци, цигахь госпитале а вахана, цигахь обследование гучудаьккхинчух тера ду отравление. И хахха хӀинца уже чу са да а волавелла, хӀинца, ва алейкум салам, Ӏийса, марша вогӀийла. ХӀинца чу са да а волавелла, юха стройкашка а лелаш, видеош йохуш дӀаволавелла. Метта вохуш ву Люля да. Дела реза хуьлда сан, теперь буду обустраиваться. Дала тӀаьхье беркате йойла, чӀогӀа дика ду, буря, Дала тӀаьхье беркате йойла. Это очень хорошо. Гражданствош хьаэца еза, нохчий, хӀара вай пачхьалкх шу, кхузахь закрепляться дан дезаш ду вай, кхийдий шу? Кхузахь чӀагӀдала дезаш ду вай. А вай хьал юкъехь долуш, я цаьрца а доцуш, кхаьрца а доцуш, иштта цхьа подвешенный вай хуьлий, вай цхьаннен уьйш, и гӀаьскхашна уьйш ду. ГӀаьскхашна уьйш ду. Я вай гӀаьскхашца бу бохуш берш. ДӀа а бахана, цига охьаховша беза шайн Россия, цаьрца балахь. Кхузахь церан гӀуллакх ма дац. А вай кхузахь дерш, вай оцу нахаца уьйр хила йиш яц вай, гена бан безаш бу уьш вай. Вайна юххе. И кхузахь чӀагӀдала деза, ахча даккха деза, образование хьаэца еза, спорт ян еза, спортал чӀогӀа образование ян еза. Иштта болх бан беза-кх вай. И всё у нас будет. Как уехать в Европу? Можно на машине, можно на автобусе. Пусть дождётся нас дома, слишком лёгкая мне смерть, это будет обидно. Да, бакъдерг дийцича, мостагӀийн гулбина цо шена. Гражданство не дают боху. Как не дают? Дера дают. Дера, хьуна мотт хаьа, хьо болх беш валахь, там цхьа хан хьан кхуза яьккхинехь гражданство луш ю. Цхьа проблема яц. Но хьал Россица связанный волуш, цхьа тешаме воцург вуй, уьш кхин спецслужбаш гучувоккху. Короче говоря, как-то так, да. У меня нет ничего, бо. В смысле у тебя нет ничего? Баркалла, Зелима. Ножевое безумие в Берлине было. После того, как в пятницу вечером на Зонненаллее Нойкёльне мужчину ударили ножом в голову, в воскресенье утром произошла новая кровавая бойня. Двое турок получили ножевые ранения в районе Берлин-Митте. Преступники находятся в бегах. По данным полиции, жертвы 25-26 лет шли по мосту Фридрихсбрюкке около 1 часа 45 ночи, когда на них напала группа людей. По информации БЦ, преступниками были три женщины и семь мужчин, предположительно афганцы. Афганчаш бу чу хьоьхуш. Ва Ӏалайкум салам, Зейнаб. Так называемые интернет-проповедники изменили свою риторику. И у Бога два. Что ты имеешь в виду? А? Дуьххьара тӀом болуш хенахь Украинехь, 14-гӀа шо дара, 15-гӀа шо дара иза, маца дара иза. MH17 бохуш долу цхьа Боинг чудаийтарх малазийский. ДагадогӀий шуна, шаьш ца даийтиний, хӀара хилий бохуш, Ӏаш биттара ас. Цу кеман тӀехьа, и догӀийна чу даийтина долу кеман тӀехьа, цхьанара симпозиуме, цхьана конференци бохуша луьйраш бара. Ткъа и кема охьадоьжначу хенахь дуьххьара, вера, цу кеман чохь хилла йолу, багаж чохь хилла йолу и луьйрийн принадлежность яц, ша йолу цу чохь хилла йолу ши материалаш, там разные инструменташ, уьш шайга поле мел йолу дӀасакхиссина. Ткъа цу хенахь аьллера, типа, военный дац кема, санитарный, лётчикаш, лечение еш, луьйраш кема ду иза. А на самом деле мирный кема дара иза, цу чохь берш ВИЧ дуй, СПИД олу цунах, ВИЧ, и болезнь, цунна лечение еш нах бара. Уьш бара цу, шайвиг велара уьш цу чохь, цу тӀехь мел хилла, кеман тӀехь мел хилларг велара, и десятки, и луьйраш бара цу, учёныйш бара цигахь. А хӀинца хӀун боху? Россияхь ситуацинца армехьа эпидеми ю боху ВИЧ, цу передовой тӀе, тӀам тӀехь болчеран. ВИЧ ду боху массеран. ХӀунда аьлча зонашкара, тюрьмашкара и больной, и СПИД лазар дерш, уьш хьаийбеш, цига дӀабохуьйту, а тӀаккха цигахьа шайн наркомани до, я лазвичу хенахь, я переливание еш хенахь крови, я кхин цхьа бахьана хӀоьттича, заражение хуьлу. И, короче, эпидеми ю боху, шайвиг СПИД кхетта дийлаш бу боху цига, дукха бу боху СПИД кхетта. ТӀаккха командираш шу долийна, гӀазкхийн командираш. Уьш вовшах а тухуша, и чу хехка украинцашна дуьхьал. ТӀаккха заодно украинцаш заражать беш, царна ВИЧ еш, царна СПИД тухуш, короче. Иштта йоккха проблема ю иза. Иштта шаьш чу даийтина долу кема, кхаьллам, цул тӀаьхьа 10 шо даьлла. 11 шо, 10 шо где-то. И вот за это время юха деана царна иза. А диканиг юха догӀу, вониг юха догӀу. Диканиг юха догӀу, вониг юха догӀу. Иштта боху, короче, гӀаскхашна хуьлуш берг. Кхин цкъа адамаш хилла дӀа а гӀур бац, Дала мукъ лахь. Терпение, братья и сёстры, всё будет с помощью Аллаха. И нашего желания жить и дождаться лучшего для своего настроения. Ты, человек, не должен думать только о себе. Нийса ду. Умаселени. ХӀума дац, Буря, кхийтара вана, хьо аьлла гӀерташ дерг тхо. Для своего населения, да. Иштта болх бу-кх дуьйхьа. Ну, хьадийца, хӀун ду боху интернет-проповедникаш? Мел дукха а бу аьлла иш, аьлла, бан бу, бац цхьа вайн пайдехь, вайн къоман пайдехь бац, просто иштта цхьа хьо запутать во, запутать во, дезориентировать во. И бу кхеран болх шаберг. Делан къинхетамца чекх-м де дацара кхеран иза, чекх ца долара церан иза, царна шайна ма хета. Делан къинхетам. Добрый, Южная степь, добрый. Так, сделано. Их радикализм стал более умеренным. Ясно. Цигахь суна цхьа хӀума хаьа, цхьа религиозный проповедник вуй, маьрша кхара вуч воций хаьа суна. Чтобы шена луъург дуьйцуш, цу чу а хиъна цо, хӀинца особенно борьба с международным терроризмом, хӀара цӀе, сийна цӀе бохуш долу хӀума дуй. Иза до того уже айдина, до того дукха уже болх бина направление ю иза, что оцу направленица шена луъург дийца а дуьйцуш, шена хетарг дуьйцуш вуч воций хаьа суна. ТӀаккха и вуч ваций, тӀаккха, значит, цхьаммо финансировать вай, цхьаммо финансировать вай, значит, дӀа лаьтташ цхьа государство ю. Видишь, что? А вай государство Ичкерия ю. Вай президиум цунна тӀехьа лаьтташ яций, значит, и вайнаг вац шуна. Значит, и хьанна ву а къамелаш дийр ду цо, хьан а ву дуьйцур ду цо, и вайнаг вац. Иза любой момент вайна дуьхьал хир а ву. Любой момент. Ан хьан гуш дерг а гуш ду вай. Хьайн бокъала а хьо хьайн къоманца бала болуш валахь. Тахана цхьа общий, цхьа усилияш йина, охьахевшина, цхьа хӀуманна цхьа решение ма еза вай, цхьа низам тӀехь, цхьа правила тӀехь, цхьа дисциплина тӀехь. Ша вега суна хӀара лаьий, суна важа лаьий, иза не цхьа амбицияш тӀехь ловш хир бу цигахь, ну, по большой части лелош бу-кх уьш. Какая разница, хьо ахча делла лелош ву, я хьо лелош ву. Ахча луш верг боьха вала, хотя бы шен пайда беш ву. А хӀара уггар халаниг хӀара ма вуй. Ӏехавелларг ша бокъала теша а тешаш верг. Потому что ему не объяснить. Ахча дегам кхеравелла а йовер вара, цунна вала ма ца лаьа. А хӀара кхеравелла а йовер ма вац. И ма ю цигахь самое вонное. Асан, за что они так не любят свой чеченский народ? Мовсар, кхузахь цхьа шнурок ю-кх укх чохь, цхьа блогер санна цхьа хӀума. ТӀаккха соьца чӀогӀа гамо ма юй церан массеран. ТӀаккха цо къамел деш хеза суна. Цо боху, суна луьйш бу уьш. Делла дехьа, хӀара хӀун яа динарг хьа а веана, хӀун яа, мин яа динарг, короче, наха санна ахча ца доккхуш аьлла, фраза яра-кх цигахь доцца аьлча. Наха санна ахча ца доккхуш. Ӏад хӀунда ца Ӏа, короче, типа, ну, хатӀ мел доцург бара, цо бахам со лаьцна, ну, суна хезна ю-кх и цуьнан къамел. Типа, шена ахча а доккхуш, я вайга а ца доккхича, типа, я ша а ца доккхуш. Ахча ду-кх цигахь. Чеченский народ дий, ца народ дий, цхьа понятие, плевать они хотели. Ахча ду-кх шена вот. До того, дукха берш необразованный бу уьш, амбицияш йолуш а бу уьш. Видишь, комплекс ма ю уьш. Когда яккхий амбицияш ю, хьо абсолютно кхеташ а вац. Кхетачуьнга ладогӀа, это невыгодно. Понимаете? Ахча даккха выгодно. Иштта и болх бу-кх цара беш берг. Понимаешь? Иштта боху суна. Всё упирается в деньги. Так. Всё же эта публикация идти по силе власти, как-то фоткаться с убитым медведем и человеком ничего не меняется. Откуда эта уверенность, что их тоже настигнет смерть? Сила власти. Ама как-то фоткаться с убитым медведем, человеком ничего не меняется. Откуда эта уверенность, что их тоже настигнет смерть? Не настигнет воя, что их не настигнет. Ну, вай нохчий, суна хӀун хета хӀинца, и нах бац, цхьа юкъе озало, тӀаккха вай нохчий хӀинца цхьацберш, и цхьа къомаца бала болуш бац. И вай къоман гӀиллакхаш дац, царех манипуляци йина использовать, дежурка олу цунах. Дежурный использовать деш, шайна пайда беш. ТӀаккха цхьаммо ахча предложить до царна. ГӀаскхаша, например. А почему бы нет, олу. ДӀаяьккхина делахь. ТӀаккха хьо цхьаъ дегӀа ваьлла, ФСБ ваьлла, мотт бетташ, боишься, страшно. ХӀунда аьлча хьо гучувер ву, хьан гергарчу нахана гучувер ву, хьо мотт бетташ вуй. Кхин хир ду. ТӀаккха цара шайн гергара нах юкъа узабо. Потихоньку цхьаъ узавеш, шиъ узавеш. И дин семья хуьлу-кх церан мотт бетташ уже. Ю дин тайпа хуьлу. Цхьана юьртара, например. Дин ца хила дика, дика царех дакъа дуй, мотт бетташ хуьлу. ТӀаккха дӀа хӀума аьлча, тхо цӀийнах, тхо вовшен, тхо цӀийнах нах ду-кх тхо, хӀунда аьлча, типа, они не потому, что им деньги дали, и они продались, а потому, что они просто искренне, короче, понимают, къоман дика дан лууш бу уьш. Видишь, иштта цу тӀе даьлла ду-кх цара иза. А дӀадаккхал ахча цаьргара. ДӀадаккха, охьадаккхий, Жигули машен тӀе а хаьа вай, Приори тӀе а хаьа вай, я Приора ца уьш, хьан дера ший дуьхьа, къоман дуьхьа лелаш валахь. Хьуна ахча а ца уьш, яа хӀума елчарна, столовый чохь, яа хӀума луш, хьайн дӀалелчарна, тоьаш ма дуй, идейно лелаш сагана. Нани, и ца лаьа царна. И ца лаьа царна. Где честь, совесть? Было время, когда русские стояли над трупом, теперь роль изменилась, стоят и фоткаются над убитым братом или соседом. Да, совершенно верно. Совершенно верно. Но вай ницкъ сен тӀехь буй, не вайл чӀогӀа доккха эскар эшадан, вайгахь герз а доцуш. А цу ницкъана къар ца далар. И ницкъ, и харцо, и буьйгӀалла нийса ю аьлла тӀе ца тайар. И бу-кх вай ницкъ. Кхин вай карахь цхьа хӀума а дац, вайгахь я ницкъ бац, я ахча а дац, я вайгахь герзаш дац, я вайгахь армеш яц. Ну, и цхьа ницкъ бу вайгахь. И вайга лалой, а иза лар любой нохчичуьнга лалур долуш хӀума ду. Иза не обязательно охьахиъна дӀакхайкхадан. Даг чохь къар ца вала йиш ма юй. ТӀе ца лаца иза. Хьайна цунах хуьлуш болу пайда дӀа а теттина дац, тӀе а тойжина лелар. ТӀе а ца товш, хьо цунах вуьсий, вай тоьлла ду-кх. Вай цаьрга эшалуш дац просто. Кхин цхьа хӀума дан идея ю иза просто, вай къоман нохчийн идея ю. И эшалуш яц просто. И всё. Да, вуьйр а ву цара, бехийр ву цара, къийвийр ву цара, ахча дӀахадийр ду цара шайн. Ма хуьллу ахча дӀахаьдда. Любой агӀо хьуна цунах, хьуна тӀе хӀума йогӀуш хьо ца хилча, хьуна тӀе хӀума йогӀуш хьо хилча, хьо уже мобильный хуьлу, хьо уже вузан хуьлу, да, это опасно. Цундела иштта массо а агӀо давить до-кх цара. И самый хӀинца цу гӀаскхашна юххе лаьтташ, уьш оцу гӀаскхашна бохкабелларш бу. Они гӀаскхашалла чӀогӀа заинтересованы бу-кх уьш вай къарда, вай гӀелда, вай эшада. Потому что и шадерг гучудолу церан. Не просто уьш жоьпе узабо, уьш ям ахча а эцна бовдар бу. Мел лелийна гучудолу, вообще авторитет дӀайолу. Мотт бетташ ма юй уьш гӀаскхашна. ГӀаскхашна мотт бетташ. ГӀаскхашна ца бетта цо мотт, цо нохчашна бетта. Только и нохчий гӀаскхашна бетташ бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, шадерг дика ду шуна. Абсолютно, стопроцентно вай хила йиш йолчуьнга хьаьжча, 1000 раз. ХӀора дийнахь гӀаскхий охьаоьцуш бу, хӀора дийнахь расням гӀеллуш ю, маллуш ю. Неизбежно маллур ю. Ну, вай чӀогӀа хила деза, вай барта хила беза, цхьа единый, цхьа команда гӀарчӀа, цхьа Низам тӀехь хила деза вай цхьа. Дисциплинированно хила дезаш ду. И дац, это даже опять бардак получится. Цхьа единый, объединённый одной идеей, одной целью. И хӀун цель ю? Вай дайа а ца дайийта, вай бух болуш, вай къомо хаьржина, вай государство хилар. И государство сохранить деш, схьабохуш, оццал шайна тӀехь ца кхуллуш, харцо, буьйгӀалли, бойуш, хӀаллакбеш схьабохуш, вай Ӏедал ду. Бохка а ца луш. Цу бохкабеллачарел а дика шай бан йиш ма яра церан. Ну, не продались. Поэтому это очень дорого. И самое деза хӀума ду шуна. И всё. А время придёт. Оно уже рядом. Время придёт. Время прийти дина ду-кх вай къар ца деллачарна. Всё. Вай ле а ца дайта. Иза ду главное. ЧӀогӀа главное, хӀинца кхара вай лелош йолу операцеш юй. Просто не поддавайтесь. Просто не поддавайтесь, дела. И всё. Кхин цхьа хӀума дац. Ле ма дайта шаьш, Ӏе ма дайта. Мегар ду шуна массарна, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъ лахь кхана хьожур ву со стриме, ас кхин маттахь. Шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам дийна ду, далаза ду, Ичкери йолуш ю. Хьан дика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.